Monit monit angbong kacherap henlo kethenei. Doctor Bhupen Hazarika kabonda alunjir asonsi Manuhe Manuhor Babe pu asonsi monit monit angbong kacherap kacheto henlo kethenei. Lasonsi kedamtang Therepon niphai 24 arni Serving Society of Karbi Anglong NGO ahin pen patirpi ponsi Hidi Sajir Solomon Rongpi arong amekar banghini ahemipi aphan kerap kepajirdam. Serving Society of Karbi Anglong NGO lake pherangke klembangphu atum do-an chelangsi kaike rat aphan birta kepaklang pen ahokpet abirta chala kepachini pon asonsi kedukdet arat aphan setame kerap pon abang kenangsot pu mathasi isi Serving Society of Karbi Anglong NGO cheseng ponlo. Bangso a Serving Society of Karbi Anglong NGO ahin pen Hidi Sajir Solomon Rongpi arong amekar Karlitang Kangbura Taro achor Kave Terangpi lapen Karlitang Longki Tisso achor Kajor Terangpi atum keduk kethak kesung thektik alam chinisi alanglitum aphan NGO mate Serving Society of Karbi Anglong klembang angbong jongjung atangka chirungsi masapso kerap pajirdam. Nelitum kedo-o penle lapuson asai keklem pon lapu kali, setame kedukdet arat atum aphan abangke kacherap chetodun kenangsot pu matha ponsi nelitum angbong chirung pensi pini bangso NGO pen sai kedeng pon abangke kechengsi lo pusi meiphu Jit Kramsa pen ningje pon. Mane methang alongri pen methang akhei pen jongsi cherap nangji pulo tangte bang aphan jong pon nangde, methang thurphut pensi laso asai pen pangcheng pon nangji pu nelitum jirpo angbong pen nelitum chingrumsi laso asai nelitum deng ponlo. Labangke mane kedukvok atum aphan mate nede kesung keboidet atum aphan jongsi arjulong lapen thek ponlong pulo tangte nelitum kerap damji aphan kengkam chejor pangcheng pon tanglo. Labangke nelitum ajet kalilo, Karbi arat kedo-an mate Karbi arat keboi along kedo-an setame nelitum laso kerap damji mate un-an pen ke nelitum chirung cherek pen laso asai kedeng ponji aphan pusi nelitum jirpo an chelangsi Serving Society of Karbi Anglong nelitum laso baki amahang pathek ponlo. Laso amahang pathek pondet pen nelitum pini abangke labangso asai ke kengkam kechejor kechengsi lo. Lasi laso along kecherap kachetodun nelitum chot kalilo, Karbi arat do-an, Karbi arat along kedo-an setame laso asai kepangtang ponji mate methang akhei kesung keboi along kacharjapdun thekji abangke chejor rap pen nang, klem rap pen nang. Lasi non lason thakthak si ladak la Hidi Sajir along setame iphi atum arta jumpik mate arta dopiklo pu nelitum arjulong, alangtum sung boidetlo. Lasi alangtum aphan arjulongsi nelitum avedet pu wefin sang han lapen pekok epak pak setame nelitum pajir pon tanglo. Labangke nelitum pini labangke nelitum kaprek pen nelitum kerap hanghepin. Labang nelitum jirpo an chingrumsi mane pharo isi mane pharo hini pura chingrumsi laso asai nelitum deng ponlo. Lasi kevang selang anis ta lapuson asai nelitum kedeng ponji aphan nelitum bor-iji. Laso asai kedeng pon along setame kadokave arat setame klem rap pen lonang lapen cherap pen lonang lapen ansi aphrang ponji aphan nelitum bor-i pon rap pen lonang. Bangso ahut alanglitum aphan arnisi nini kechoji apharman sang han chotun chodang aphole bucket pekok haihui asapsap kerap pajir tekang ajok aning karong chipi ponsi kachoro pajir pon. Kajor Terang. Kajor Terangpi. Kajor Terangpi. Terangpi. Ko-an tong dopo ne neli chinine dalo bong. Ne datang. Rengme ke rengme phunpo. Rengme ke, rengme phun. Lapulo jo. Pini alanglitum lapuson nangliphan asapsap setame nangliphan nangkerap aputhak nangli kopi aning aronglo ne? Ning aronglo, ning arongpiklo po. Apar ke nangpudun thekthedetlo neli ta. Ning arongpiklo. Nanglitum vanglo, ajatlo ke ning aronglo. Lapulo po. News report, KTV News.